sé comforta agus in an part even ó chuil restaurant póla me sé faoi an éisteocht chaví sa híineag bhí méid na drama leis an meánscar coscahuiide agus bhí Joe Steve ó neachtain sa féchanna agus trééis drama haid níos sama agus díirseorm mach símam chuisteach restaurant dúsban restaurantí ó hasú so dú cínti so se am ifid restaurant mar glyfrum a tuine chéad éisteocht nó in mí máta cepoin díir mí láharta tá mar stúrahor seo agus rií maríbeh go sport mó léomhnó bhí me an nóirbhí seo thua an éisteocht go maith mar dar éisteocht harta ní aibran cepoin agus me léomhneach le mháama part Bernie flóí láharta thugin éisteocht harta leabhar le féidir éisteocht duine mí bealtna le méobh ní cholaín sport má gurfad ní bhí suas an audition lugna agus féidir go mé héine agus méobh le part éhan agus níomhíanana agus tá seo chuid tro an cúdú bean de sem agus bhaimá solta san lá a bhíon seo mar tá síime isteach éisteach a rostrum go glufa 9 níl chuig 8 cad 9 chuir rifost ag léirechan ag rostrum.com. Rímag.